Районти шкулсенче ҫамрӑк вӗрентекенсене кӗтеҫҫӗ. Вӗсене хатӗрлекен тытӑма ҫӗнетни вара республикӑра кадр ыйтӑвне ҫӑмӑллатма пулӑшӗ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче иртнӗ ҫавра сӗтелте ҫак ӗҫри ҫӗнӗлӗхсемпе ҫитменлӗхсене сӳтсе яврӗҫ. Пулас вӗрентекенсене ир-ирех вулавӑшра курма пулать. Ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ май кунта электрон системӑпа усӑ кураҫҫӗ. Кӗнеке вырӑнне вара алла планшетсем тытаҫҫӗ. Ялсенче ҫӗкленекен ҫӗнӗ вӗрентӳ учрежденийӗсем паян хуларисенчен нимӗнпе те кая мар. Вӗсенче ӗҫлеме вара пысӑк пахалӑхлӑ специалистсем кирлӗ. Оксана Салмина мӗн пӗчӗкрен вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗ. Алла диплом илсен вӑл тӑван Патӑрьеле таврӑнма палӑртнӑ. Тӗллевлӗ майпа вӗренме май пурри чылай пулӑшрӗ тет пулас вӗрентекен. 2015 ҫулта эпӗ Чувашский государственный педагогический университета поступать турӑм. Эпӗ ӗнтӗ малтанах целевой направлени илтӗм. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ малтанах пӗлеттӗмччӗ Патӑрьел районне калле май килесси пирки, ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫавӑн пек направлени илес терӗм. Ним начарри те унта ҫуккӑ, вӑл пулӑшать ҫеҫ. Юлашки курсри студентсене целевой направлени илнӗскерсене стипенди параҫҫӗ, вӑл 1000 тенкӗ. Тата ӗнтӗ тепӗр ҫултан кашни ҫул целевой направлени илнӗ студентсене стипенди пама тытӑнаҫҫӗ. Паллах, студентсемшӗн хушма укҫи ытлашши пулмӗ. Диплом илнӗ ҫамрӑк специалистсемшӗн вара патшалӑх пулӑшӑвӗ тата та пысӑк тӗрев пулмалла. Оксанӑна та ытти чылай ҫамрӑк пекех яла таврӑнсан ӑҫта пурӑнасси шухӑшлаттарать. Ҫитес ҫултан ӗҫлеме пуҫлакан «Земство учителӗ» программа ку ыйтӑва татса памалла. Пирӗн хулари шкулсем те, ялти шкулсем те, ача-пӑча садиксем те специалистсемпе тивӗҫтермелле. Вӑл пирӗн патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗ, вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, 2020 ҫултан пуҫласа пӗрремӗш сентябрьчен ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ мӗнле пуҫланать, пирӗн ҫӗнӗ программа пуҫланса каять. Земский учитель тетпӗр. Кам ял тӑрӑхне кайса ӗҫлесшӗн, шкулта вӗсене параҫҫӗ бюджетран 1 миллион тенкӗ. «Земство учителӗ» программӑпа ялти шкула ӗҫлеме каяс текенсенчен документсене кӑрлачӑн 10-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен вӗренсе тухакансен 70% паян хӑйсен специальноҫӗпе ӗҫлет. Ҫӗнӗ программа вӑя кӗрсен вӗсен хисепӗ татах та ӳсмелле. Тӗллевлӗ майпа вӗрентекенсене хатӗрлесси педуниверситетшӑн, паллах та, питӗ пысӑк тӗллев. Мӗншӗн тесессӗн ку Чӑваш Республикине вӗрентӳ ӗҫне аталанса пыма специалистсене хатӗрлеме май парать. Мӗншӗн тесессӗн вӗренекенсемшӗн питӗ усӑллӑ меслет. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем малтанах пӗлсе тӑраҫҫӗ, ӑҫта ӗҫлеме каймалла, мӗнле специальноҫе алла илме. Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ республикӑра ҫеҫ мар, ҫӗршывра та тахҫанах ырӑ ят ҫӗнсе илнӗ. Ахальтен мар вӑл Раҫҫейри чи лайӑх 100 аслӑ шкул йышне кӗнӗ. Паян Красноармейски салинче районсемпе хуласен, ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта республикӑри муниципалитет пӗрлешӗвӗсен черетлӗ аслӑ пухӑвӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Канашлура халӑх пуҫарӑвӗ программа мӗнле ӗҫлесе пынине сӳтсе яврӗҫ. 2017-19 ҫулсенче халӑх пуҫарӑвӗ программӑна 287 хула тата ял тӑрӑхӗ хутшӑннӑ. Пине яхӑн проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Пурӗ 609 миллион тенкӗлӗх. Ытларахӑшӗ ҫул юсассипе, масар таврашне тирпейлессипе, ача-пӑча, кану лапамӗсем тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки шухӑшлакансем те пур. Программа ӑнӑҫлӑ ӗҫлет пулсан та йывӑрлӑхсем сахал мар. Калӑпӑр, проект тӑвакан организаци ҫукки чӑрмав кӳрет. Ҫавӑнпа та ӗҫ вӑраха тӑсӑлса каять е документа темиҫе хутчен тӳлетме тивет. 2020 ҫулта пурнӑҫа кӗртме 741 проект тӑратнӑ. Раштав уйӑхӗн 4-мӗшӗччен кашни ял тӑрӑхӗ конкурса хутшӑнма пултарнӑ. Конкурса ҫулталӑк вӗҫӗнче ирттерни вырӑнти влаҫ органӗсене ҫӗнӗ ҫул пуҫламӑшӗнче яваплӑ подрядчиксене тупса ҫуллахи ӑшӑ кунсенче проектсене пурнӑҫа кӗртме май парать, палӑртрӗ ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Район тата ял тӑрӑхӗсен ертӳҫисем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене ыран малалла сӳтсе явӗҫ. Съездӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ Шупашкарта иртӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Дотянуться рукой.